Shiga hpe hkam madat la nga ai tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. 2023 ning, July shata 13 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa sa na re. Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung makawp maga ginra, Nam Um mare makau, Yuklip shalawng kaw, July 13 ya jahpawt, hkying 9 daram hta Myen hpyen gumshem dap hte KIA hpyen hpung ni gasat gala byin ai lam nga ai. Kut Hkai kaw nna mawdaw matsat hte pru wa ai Myen hpyen gumshem dap, tanma 99 ngu maram lu ai hpung ni, Nam Um mare maga de htu shatut lung wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat dat ai kawn, gasat gala byin wa ai re lam shawng lam lit nga salang langai tsun ai kaw na chye lu ai. Mung Myit Sinli ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni lai wa sai, July shata praw kaw nna hpyen n-gun jat shamu shamawt chyinglau hkawm ai lam bai law wa ai majaw, gasat gala manghkang shani shagu ngu na daram bai byin wa nga ai re hpe shi sawk galang tang madun da ai. KIA masat 5 dap ba, masat 24 dap dung makawp maga ginra kata, Daw Hpum Dingga Lai, Hka La Kadawng mayan kaw, July 13 ya jahpawt, Myen hpyen gumshem dap ni hte KIA hpyen hpung ni gasat gala bai byin ai lam nga ai re. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw, Manmaw maga kaw nna Ginjaw ginra maga de hpyen shamu shamawt hkawm ai hpyen hpung ni rai nna, Hka La Kadawng Lai kaw KIA masat 24 dap dung, masat 18 dap dung hte Laiza ginwang mung shawa hpyen hpung masat 2 dap dung kata na pawm hpawm hpyen hpung ni kawn laja lana hkap shingla gasat ai kaw na gasat poi byin ai re lam chye lu ai. July shata praw kaw nna Ginjaw ginra maga de Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai lam nga ai majaw, Ginjaw ginra makawp maga ginra shawng lam hpyen man shara ni hta shani shagu ngu na gasat poi byin ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw ndai laman hta Wunpawng mungdan shanglawt hpyen dap, makawp maga ginra kata ni de htu shatut ai lam ni nga ai majaw, KIA hpyen hpung ni hte shara shagu ngu na gasat poi byin nga ai rai nna, masat 6 dap ba, masat 9 dap dung Mung Myit Sinli ga, Kachin Sub-District ginra, Nam Um mare makau kata mung, July 13 ya jahpawt hpyen shamu shamawt du wa ai Myen hpyen gumshem dap ni hpe KIA hpyen hpung ni hkap gasat ai majaw, gasat gala byin ai lam nga ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn, mungdan asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang, mungdan ting n-gu malu masha manu matut manoi rawt wa ai sha n-ga, Mung Myit Sinli ginra kaw mung n-gu malu masha manu lani hte lani grau grau rawt wa ai majaw, mung masha ni n-gu mari sha na ja gumhpraw n lu grai yak hkak hkrum ma ai re hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Mung Myit Sinli ga ginra mung masha ni gaw i sun, hpalap sun hpe madung dat galaw sha nga ai re. Dai ning 2023 ning hta hkai nmai hte hpalap manu shawoi shaning na hta manu loi li lu ai rai tim, dut hpaga galaw na matu mung masa hpyen masa shuk ai majaw, hkrun lam yak nna dinghku kata n-gu malu masha mari sha na matu pyi grai yak hkak mat ai lam mung masha ni tsun nga ma ai re. Lai wa sai aten ni hta gaw n-gu dang mi, Myen gumhpraw lap mun 2 jan hte mari sha ra ai rai tim, ya aten Mung Myit Sinli ga ginra law malawng hta n-gu dang mi, lap mun 6 jan mat sai re hpe mung chye lu ai. Myen mungdan kata COVID-19 virus ana zinli aten laman hta mung malu masha kun rai manu, num daw mi rawt tsaw lai wa sai majaw, mung masha ni ram ram yak hkak hkrum lai wa sai re sha n-ga, ya aten mung masa hpyen masa bai shuk shanut wa ai majaw, shani katum bungli tam galaw na mung n nga rai nna, dinghku law malawng malu masha grai yak hkak jam jau hkrum wa sai re hpe shi sawk Mai Ja Yang Salum tang madun da ai. Ndai laman marang htu sawng ai majaw, Lidu lam mayan kaw ga shingbut gyi ru ai lam, mahkrai daw hten mat ai lam, lai lam hten za nna, hkawm sa hkawm wa rai yak hkak nga ai lam, hkrun lam hkawm masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lidu lam mayan Sumbwi Yang Muklum hte Namyung lapran Jeng Manga kaw mung marang htu sawng nna, mahkrai daw hten mat ai lam, lai lam ni gyi mat nhtawm, mawdaw singke n mai lai mat ai rai nna, yak hkak hkrum ai lam ginra masha ni tsun ai re. Ya na zawn, lai lam ni hten za nna, hkawm sa hkawm wa yak hkak ai majaw, hten za mat ai lai lam mahkrai ni hpe gram sharai gawgap ya na matu, ginra masha ni kawn seng ang ai up hkang salang ni hpe hpyi shawn da ai lam nga ai nga nna, ginra masha langai tsun ai. Yung na ni chyawm gaw lai myit tsang taw ga rai nga yan dai lam hten mat ai rai jang she, mawdaw singke ni gun ne ni n mai taw gindan bang jang gaw, shanhte ni Namyung na ni mung dai mahkrai hpe lawan galaw ya na matu nga na tang shawn da lam mung nga rai nga, asuya ni gaw. Singke mawdaw pru shang chyawm gaw, n mai lai di taw re majaw gaw, Sumbwi Yang na sha, ba ginhtang wa wa re ma ai, a yang gaw. Ya aten hkrun lam hkawm masha ni gun rai htaw mawdaw singke ni gaw, lai lam hten za taw ai majaw, Sumbwi Yang Muklum kaw nna bai nhtang yu wa ra ai lam chye lu ai. Lai wa sai ten mung, Lidu lam mayan kaw marang htu sawng wa yang, hka kaba ai lam, lai lam hten za mat ai lam ni byin nna, hkrun lam hkawm masha ni gun rai htaw shalai ai mawdaw singke ni, shaning shagu grai yak hkak ai lam shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai nga ai Pyithu Sit Hpung ni Jahtu Zup mare kata kaw ginra mung shawa ni hpe nsen nhten dum nta ni hkan hkrup mara shang jep hkawm nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nna hprawng koi yen mat ai masha law law nga sai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Dai Pyithu Sit Hpung ni gaw lai wa sai Jun lai 8 ya shani Jahtu Zup mare na shanhte a Pyithu Sit dap hpe KIA hpyen hpung ni sa dim gap gasat ai hpang, Jahtu Zup mare kata, shanhte nsen nhten ai nta hkan mara kata mung masha ni hpe rim woi la ai lam ni galaw wa ai majaw, ginra mung masha ni hkrit tsang nna ni nawn ai mare kahtawng hkan tinang jinghku jingyu ni, nawku jawng ni de hprawng koi yen mat wa re lam hpe mung chye lu ai. Ya aten Jahtu Zup kaw nna Lawa mare de hprawng koi yen wa ai mung masha htinggaw, 12 masha marai hkun jan nga sai hte, hprawng koi yen wa ai mung masha ni hpe nawku hpung ni kaw nna yu lakawn karum ya nga ai re hpe matut chye lu ai. Danai Lidu lam mayan shamu shamawt nga ai Myen hpyen gumshem dap hte ginra Pyithu Sit Hpung ni gaw lai wa lai sa mung masha ni hpe atik anang sawk jep gumhpraw shageng hpyi sha ai lam dingyang galaw nga ai majaw, i sun hkauna galaw lu galaw sha na matu hkawm sa ai mung masha ni du hkra, yak hkak jam jau hkrum nga ai re sha n-ga, shanhte nsen nhten ai masha ni hpe mung, mara kata rim adup abyen sawk jep ai lam ni dingyang galaw nga ai re hpe matut chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Awnglawt mare Shanglawt asuya lapran tsang jawng kaw, Jun lai 13 ya shani jawng ma ni hpe gamja lam hte seng nna, hkali ana jep ya ai lam nga ai. Hkali ana jep ya ai lam hpe, Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kaw nna tsun hte maren, Awnglawt mare tsi jaw gawk magam gun ni sa du jep ya ai lam re hpe chye lu ai. Lai wa sai Jun lai 10 ya hta gaw, jawng ma ni hpe hkamja lam hte seng nna ningmu jahpaw hkaw tsun hpawng galaw nna, n-gun tsi, kan ana makawp maga tsi garan jaw ai lam ni galaw ya nna, ya na zawn hkali ana bai jep ya ai re hte, jawng ma yawng marai 222 jawng sara magam gun ni marai 19 jep hkam la sai re hpe chye lu ai. Jun lai 13 ya shani hta sha, Lawt Awng mare asuya lahta tsang jawng kaw mung, jawng ma marai 300 jan, jawng sara magam gun marai 25 hpe, hkali ana, kan ana, du hkra ladaw hta hkan nna, byin chye ai waw ana ni gaw, gara hku byin wa chye ai ndai ana ni hpe, gara hku makawp maga ra ai, tinang hkum tinang hkamja hkra, gara hku hkan nang hkan sa ra ai ngu lam ni hpe, ningmu jahpaw ya nhtawm, hkali ana jep ya ai lam ni mung galaw nga sai re. Dai ning laman, Sinna ginwang ginjaw ginra kata, tinang magam dap hte buga mare kahtawng hkan nga ai mung shawa ni hkan, hkali ana byin hkrum ai shadang, shawoi shaning hta grai law wa ai majaw, Sinna ginwang ginjaw hkamja dap kawn, mare buga mare kahtawng ni, hpaji jawng ni hkan, jigrawng tsi gat ya ai lam, tsi tsing sut garan ya ai lam, hkamja lam hte seng na, ningmu jahpaw ai lam ni law nga ai re lam shi Sawk Lang Yaw a yung tang madun da ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.